Ápe la mitã ko te'a Día Internacional de Terere aviasíva, así que ani pemaña che músculo pemaña ko terere. Día Internacional ha'e porque todo el mundo la terere oje'u Paraguayito oĩhápe. Salud, ja'umína. Ah. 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 Feliz Día de la Mujer Paraguaya. Péva kuña ára hína, kuña paraguaya ára. Heta ojapo la rol kuimba'e rol aĩ. Jupi la kuimba'e nunga, algo así. Apenami ohótama hikuái la vaina. Mátiko péva. Mba'e grado ohóta? Cuarto grado. Cuarto grado. Claro, se va a pedir. Las 4 péva. La última vez. Mucha felicidad también para todos los grandes amigos kuña'i. Aunque ndaipyvéima hoy en día va. Ah, ja'umína. Día de la Mujer Paraguaya rehegua.